Meditación de los sonidos curativos para desintoxicar y sanar nuestros órganos internos. Vamos a iniciar sentándonos cómodamente en una silla con nuestra espalda recta. Pueden ser las palmas hacia arriba y teniendo la intención de sanar nuestros órganos. Llevamos la atención a nuestros pulmones y el intestino grueso. Vamos a inhalar por la nariz y vamos a exhalar por la boca haciendo el sonido S, el sonido relacionado con pulmones y el intestino grueso. Bajamos despacio y vamos a colocar las manos frente a los pulmones. Los pulmones son los comandantes del chi, de la energía vital. Y llevamos la energía vital hacia nuestros pulmones. Hacia donde va nuestra atención, va nuestra energía. Volvemos a inhalar profundo y vamos a exhalar suave haciendo el sonido S, dejando salir cualquier emoción como tristeza, depresión o toxinas acumuladas en nuestros pulmones. Ahora colocamos las palmas y visualizamos luz blanca rodear nuestros pulmones y nuestro intestino grueso, transformando cualquier tristeza o depresión en fortaleza, coraje, energía positiva.